Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, Bapak pergi dulu ya. Bapak teh mau pergi mancing? Tergantung. Tergantung apa? Ulu-ulunya tergantung atuh, tergantung Babe sama Haji Murod mau enggaknya diajak mancing bareng. Oh, ya udah tuh. Nanti siang jangan lupa pulang ya untuk makan siang. Ya iya, lagian kan kamu teh mau pulang kampung atuh yo. Iya, Pak. Bapak pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lo cemberut? Tati kesel sama emak. Kesel kenapa? Gara-gara emak, Tati nggak bisa nonton acara kesukaan Tati di TV. Emang lo dilarang nonton TV? Bukan dilarang sih, Bang. Tapi setiap Tati pengen nonton acara kesukaan Tati di TV, emak tiba-tiba datang. Terus, mana remote? Acara emak udah mau mulai, gitu. Ya sabar, lo kayak nggak tau mak lo aja. Lagian ini kan rumahnya emak, TV emak. Abang cuman bisa ngomong sabar doang. Ya lo maunya abang ngomong apaan? Mimi teh kenapa, Mi? Kok kelihatannya gelisah gitu? Eleh-eleh yo, jangan ragu-ragu atuh, sok ngomong. Apan Tisna teh suami kamu? Iya, Pak. Maaf, Pi. Semalam Teh Popon telepon. Teh Popon kakaknya Mimi? Iya, Pi. Teh Popon bilang Mama teh lagi kurang sehat. Mimi disuruh pulang buat nengokin Mama. Mimi mau pulang? Kapan? Kalau bisa hari ini, Pi. Mimi teh udah khawatir pisan sama Mama. Gimana kalau kita beli TV aja, Bang? Terus taruh di kamar. Nah itu di kamar kan udah ada TV. Ya ampun, Bang. TV di kamar kan rusak. Cuma bisa jadi pajangan doang, nggak bisa dinyalain. Ya kalau mesti beli TV baru, abang kagak setuju. Kenapa? Kan ntar juga abang enak, bisa nonton bola jam berapa aja di kamar. Bukan soal nontonnya, abang kagak punya duit. Beli second aja bang, atau kredit. Tati nggak apa-apa kok. Yang penting pas Tati pengen nonton film lucu-lucuan kesukaan Tati, nggak ada yang gangguin. Nih, Pak, nanti berangkat dulu ya. Iya, Pi. Nanti Mimi mau ke rumah emak dulu ya. Mau bantuin bikin kue sebelum pulang ke Sukabumi. Iya, Mi. Mudah-mudahan emak nanti ngasih uang buat Mimi. Buat nambah-nambah, buat ongkos pulang. Amin. Pak, Bapak hari ini rencananya mau kemana? Bapak mah nggak kemana-mana, atuh Tis. Paling juga main sama Babe sama Haji Murod. Ya udah tuh Pak. Mi, nanti berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Apaan? Masa Tati minta TV aja abang nggak mau ngasih? Tati kan jarang minta dibeliin barang sama abang. Ya, ntar. Ntar kapan? Ya ntar abang minum dulu. Abis minum abang mau beliin? Ya abis minum abang mikir dulu. Ih. Waalaikumsalam Teh Popon. Insya Allah jadi nanti sore berangkat. Mama gimana keadaannya? Oh gitu. Maaf Teh, nggak bisa pergi pagi. Iya, soalnya Yoh Teh harus kerja dulu, bikin kue di rumah tetangga. Iya Teh, salam buat Mama ya. Waalaikumsalam. Mau jalan dulu ya. Lu denger kagak sih abang ngomong apaan? Lu kenapa, Tat? Apaan sih? Pagi-pagi udah pada berantem. Kagak ada yang berantem, Mak. Kalau kagak berantem, kenapa si Tati ngambek begitu? Hah? Beneran, Mak. Nggak ada apa-apaan. Lo nggak berangkat? Iya, nih mau berangkat, Mak. Ya udah sono buruan. Udah siang nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, Bapak pergi dulu ya. Bapak teh mau pergi mancing? Tergantung. Tergantung apa? Ulu-ulunya tergantung atuh, tergantung Babe sama Haji Murod mau enggaknya diajak mancing bareng. Oh ya udah tuh. Nanti siang jangan lupa pulang ya untuk makan siang. Ya iya, lagian kan kamu teh mau pulang kampung atuh yo. Iya Pak. Bapak pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mah, Papa jalan dulu ya. Iya Papa my love, Papa hati-hati ya. Terus yang semangat jualannya. Iya. Ibu berangkat dulu ya, Pak. Bob, mumpung kita berangkat bareng, Bobby bantuin Papa ya, dorong gerobak sampai depan. Aduh, gimana ya, Pak? Edin, lu ngapa nyuruh si Bobby dorong gerobak lu? Kan yang mau dagang lu. Ya ilah, Be. Sekali-sekali nggak apa-apa kali. Bobby bantuin papanya dorong gerobak. Edin, si Bobby itu masih sekolah. Tugasnya belajar yang benar. Ngapa lu suruh dorong-dorong gerobak lu? Lagu apa lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah, Mah. Papa jalan dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Lu kenapa sih? Dari tadi cemberut aja. Kalau ditanya emak tuh jawab. Masa emak dicuekin? Tati lagi males jawabnya. Ya udah, Mak mau pengajian dulu nih. Terus hari ini bikin kue apa aja, Mak? Mak udah catat di kertas. Mak taruh di sono noh, di meja. Iya, Mak. Udah Mak buru-buru takut telat. Hari ini Mak giliran jadi MC. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana nih? Mancing? Ya iya tuh, Be. Ayo. Gua lagi males nih. Lagian pagi-pagi ikan juga masih pada tidur. Kali ini di empang. Ya udah tuh kalau begitu saya mau ngobrol aja sama Babe di sini. Di. Gue baru aja mau jalan. Lu Babe teh mau kemana atuh? Jalan-jalan aja. Cari udara segar. Ikut yuk. Let's go. Ayo deh. Kopi satu, Pak Haji. Iya, beres. Ani udah nelpon Pak Haji. Nelpon siapa? Ya nelpon Pak Haji dong. Belum. Emang kenapa? Saya pengen tahu kapan Ani kesini buat ngambil barang-barangnya. Iya. Terserah si Ani dong. Kapan dia mau kemari? Mau ngambil barangnya? Bukan urusan lu. Assalamualaikum, Mai. Waalaikumsalam, Be, Pak Odi. Iya, Mak. Mau ke pengajian ya, Mai? Iya, Be. Babe mau kemana? Jalan-jalan aja, cari udara segar. Oh seperti itu. Ya udah, saya jalan dulu ya Be ya. Iya. Mari Be, Pak Odi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.